Non mi tassa te. Te remi, non i miei, dimmi. L'ho mai tutti a te, non si spara di male. Te redule, ma video. Se si in o dimmi. Io se vuoi parlare. Ma mi arriva euros. Kourna se järve euros. Mi si impretta. Tieni che ho questo. Jam. Ja see on üle üldatus. Nii et, jah. Okei, okay, me peame kreemitama need. Näeme teid paadi juures. Wow! The cinematics of Kourna's lake. Ja hän niinku ei jää siihen päälle. Ja sit mä panen musiikka sellaisen. Back camera, check. Side camera number one, check. Side camera number two, check. Front camera number one, check. Tähele pane. Ma tahan seda rohelist lõga. Ära taha, aga mida teed sinna? Kas teile meeldis see cinematics? Pange kommentaaridesse. Ja kui meeldis ka, siis likeige. Kui mitte, likeige ikka. Kas te näete seda juhtust? On ju ilus. Igatahes. Et täna ei ole ainult Kournase leiki video, täna me lähme ka sööma, nii et natukene filmi seda ka. Kiil. Te vist ei näe seda. Igatahes. Switch camera. Switch camera. Camera switched. Igale siis, kui me teeme plaanid ära, näeme neid siis. Ja... Paneme selle kaamera ilusti. Siia külge. Selle stiki külge. Nii. Paneme lukustama ära ja... Selle siia kinni. Valis lära, et me lähme restorani lõunat sööma. Hommikud sööme nagu normaalselt enda hotellis. Aga jah, et siis praegu oleme restoranist lähme kohe.
siin on siuke suur sadam. Ei näe väga siit, aga... See oli paat. Samas eelis väga väikse paadi siin. Ja seal on veel väiksem. See sinine seal postidega. Iga tahes. No lähme siis, mida? Mis ütlesid? Vaata, mis on näinud on. Nad on näinud. Jeesus Kristus. Okei. Lähme nüüd sööma. Me oleme linnas nimega. Järgi oopalis. Ja me... Lähme restorani. Ma olen nii minu korda ütlenud. Kõigepealt ära! Toma! Toma! Kergiopolis Kreete. Kergiopolis Kreete õigemini. Et jah. Näeme nüüd kohvikus. Nüüd ma filmin. Puskaa! Okei, lähme nyt. Restoran. Ups. Restoran olemas ja söök varsti tuleb. Eksploorime seniga ringi. Kõrgiop oli see raekodu? Ei tea. See on laud. Okei. Ja nüüd see huge one. See täielik huge one. Esiteks on nüüd juba pritsid vett. Valmis. Oi. See mingi väga jäik tee nagu. Läheb lihtsalt ümme ringi. Võibolla kui ma saaksin kogu, et kõrgeid saaks filmida, aga siin ei ole. Siin ei saa väga kõrgele. Ma proovin niimoodi. Täis pikkus. Ja... Väike... Lihtsalt üks pilt. Oota.
ja lähme nüüd tagasi restorani. Kui peab sa peab ikka eraldi, see on nii, et natuke saia ja siis võtad jälle. Söö kahti ja naagana, nii on ju palju parem. Siis jäävad käed puhtaks ja riided. Võtad ilusti kõike suhu pista endale järjest. Võtad natukene kahtiga taie ja siis võtad seda liha ja... Aitäh vaatamast seda videot! Subscribeige, likeige, shareige, turn on post notifications ja kommentige! Pretty nice! Ja... Kommentige, kuidas teile meeldis see video? Jaa, see oli päris hea, aga jah, see on teie arvum. See oli meie video Kourna seal järvest ja kuidas ja külas käik sellest. Ja nüüd... Nägemist ja näeme teid järgmises videos. Tšau! Või siis peace out ja tšau!